Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абоны эфиры. Конституцийы ног редакцийӕ мыхуыры рацӕудзӕн депутаттӕ ӕвзарыны фӕдыл закъон ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл журналисттӕн дзуаппытӕ радта парламенты сӕрдар. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Ленингоры поселочы скъолайы арӕзтад. Уымӕ вӕрд ӕрцӕудзӕн нырыккон ифтонгад. Зонкъары донӕмбырдгӕнӕны ауагътой фесӕфынӕй тӕссаг кӕмӕн у, ахӕм кӕсаджы мыггаг. Абон мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-конференци уыд парламенты сӕрдар Гасситы Петрӕн. Уый ма журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ дӕтгӕйӕ йӕ хъуыдытӕ загъта республикӕйы дыккаг президент Кокойты Эдуарды куырдиаты тыххӕй ӕмӕ йӕм йӕхӕдӕг радта фарст. Парламенты сӕрдар ма фехъусын кодта, мыхуыры кӕй рацӕудзӕн республикӕйы Конституци цы къорд ивындзинӕдтӕ йӕм хаст ӕрцыд, уыдонимӕ. Пресс-конференцийы тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Пресс-конференцийы райдианы Гасситы Петр раарфӕ кодта журналисттӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у алы фарстӕн дӕр дзуапп раттынмӕ. Фыццагдӕр цы фарстытӕ радтой, уыдонӕй сӕ иу уыд, Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Кокойты Эдуард ӕрӕджы интернет-хызӕгты цы куырдиат сарӕзта, уый фӕдыл. Уым адӕм Гасситы Петр у Хуссар Ирыстоны Соросы минӕвар ӕмӕ йын лӕвӕрд цыд дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ. Гасситы Петры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕрмӕст организацийы кусгӕ нӕ кодта, фӕлӕ ма уыд Соросы фонды сӕрдар дӕр. Операция фонда Сороса была полностью от начала до конца с первого дня под патронатом Комитета государственной безопасности, в частности, первого его заместителя в те времена. Общеизвестно, что фонд Сороса преследует единственную цель на всех территориях, где бы он ни работал, это создание пятой колонны, которая ждет своего часа для того, чтобы в нужное время выйти на улицу и совершить переворот власти. Так вот, была поставлена совершенно четкая задача Комитета государственной безопасности еще в то время, чтобы этого не произошло. И получилось следующее. Как известно, если ты не можешь предотвратить революцию, тебе приходится ее возглавлять. Так произошло в нашем случае. И все средства, которые были направлены на создание пятой колонны, на каких-то групп независимых журналистов, круглые столы, встречи с грузинскими, значит, грузинской молодежью и так дальше, так дальше, так дальше, все они были пущены на детские садики, на больницы и так дальше, так дальше. Кокойты Эдуард цы аххосӕгтӕ раразмӕ кодта, уыдонмӕ гӕсгӕ парламенты сӕрдар у Гуырдзыстоны фарсхӕцӕг. Пресс-конференцийы Гасситы Петр дӕр йӕхирдыгӕй фарс республикӕйы раздӕры президентмӕ радта фарст. Кокойты Эдуарды къухдариӕгады рӕстӕджы уый куыд ӕмӕ цӕмӕн ӕрцыд нысангонд паддзахады сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕгӕй. В 2004 году, когда фонд Сороса был в самом, так сказать, разгаре, когда я был председателем, меня пригласил к себе Эдуард Джавич Кокойты и назначил ни, ни, ни много ни мало государственным советником президента Республики Южная Осетия. Вот спрашивается, фонд Сороса тогда был хорошим, потом стал плохим. Парламент рахызт куысты ног профессионалон бындурмӕ, ныр депутаттӕн бар нӕй уӕд цы рӕстӕджы ма ӕндӕр куыст кӕнын дӕр, ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕджы куыстӕй дарддӕр. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, уый фӕстиуӕгӕн депутатты куыст фӕэффективондӕр ӕмӕ сын ис бӕрӕг фӕстиуджытӕ. Кӕд ацы фӕндон ӕххӕст цыд стыр зынтӕй, уӕддӕр парламенты сӕрдары ныфс ис, дарддӕр дӕр сӕ куыст кӕй уыдзӕн фӕстиуӕгджындӕр. Афтӕ ма ӕмхӕццӕ пропорционалон мажоритарон системӕ раздӕхгӕ, парламент ӕнӕхъӕнӕй суыдзӕн профессионалон. Парламентар стыр резонанс чи сывзарын кодта, уыцы закъӕттӕй сӕ иу уыд депутатты фӕдыл закъон. Дзырд цыд республикӕйы иудадзыг цӕрыны цензы фӕдыл, кӕцыйы фӕдыл раздӕр хъӕлӕс кодтой депутаттӕ сӕхӕдӕг. Иуӕй-иу гоймӕгтӕн бар нӕй парламентон ӕвзӕрстыты хайад исын, уымӕн ӕмӕ фӕстаг фондз азы уыдон республикӕйы территорийыл нӕ цардысты. Он никаким образом не мешает ни нам, действующим депутатам, ни тем, кто, кого мы знаем, те, кто проживает в городе, ни вам, если кто-то из вас решит баллотироваться в депутаты, собственно говоря, не мешает баллотироваться в депутаты. Совершенно логично возникает вопрос, кому же тогда он мешает, если вокруг него была поднята такая, что, с вашего позволения, куча. Значит, кому-то он мешает, из тех, кого мы не знаем, или из тех, кого мы знаем, но которые находятся и живут за пределами Южной Осетии. А я абсолютный сторонник, абсолютный сторонник того, что судьбой народа Республики Южная Осетия. Соцсети могут распоряжаться только, и распоряжаться, это громко сказано, влиять, по крайней мере, только те люди, которые проживали здесь, проживают здесь и прошли огонь, воду и медные трубы. Ӕвзӕрстыты фӕдыл дзургӕйӕ растӕуыд ноджыдӕр иу фарст резонансон куырдиаты фӕдыл, кӕцыйы раразмӕ кодта республикӕйы иннӕ раздӕры президент Тыбылты Леонид. Йӕ интервьюйы уый фехъусын кодта, зӕгъгӕ, йӕхи цӕттӕ кӕны парламентон ӕвзӕрстыты хайад райсынмӕ. Ценз оседлости на него не распространяется, поэтому имеет полное право баллотироваться. Опять же, у людей у нас избиратель достаточно опытный, уже всего навязался, поэтому имеет полное право, я бы так сказал, имеет полное право. Абсолютно ничего против, если меня вот спросили, не имею и не могу иметь против этого. Парламенты сӕрдар ма радзырдта парти Иугонд Ирыстон архайды фӕдыл. Ныр уый къухдариуӕгад кӕны партийы политсоветӕн. Парти Иугонд Ирыстоны уӕнгты фӕдыл республикӕйы цӕрджытӕй парламентмӕ бацӕуы бирӕ куырдиӕттӕ, хъӕстытӕ. Адӕм сӕм бахатынц, ӕмӕ уыдонӕй бирӕтӕ уӕнгӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕ проблемӕтӕ сын кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты, уый. 77 домов было восстановлено. Значит, адресную помощь получило на данный момент 4000 с лишним граждан. Гасситы Петр радзырдта дарддӕры фӕндты фӕдыл дӕр, уӕлдайдӕр та парламенты цӕттӕ кӕнынц Конституци ног редакцийы рауадзынмӕ, уымӕн ӕмӕ Конституцимӕ хаст ӕрцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ, ацы фарст скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Депутаттӕ ма сӕхи цӕттӕ кӕнынц, нӕ республикӕйы территорийыл психотропон хостӕ чи парахат кӕны, уыдон фӕдыл закъон фӕкарздӕр кӕнынмӕ, ӕмӕ бамбарын кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фӕткхалӕн къахдзӕф чи сараза, уый ӕрмӕст иварыл нал аивӕрздзӕн. Сейчас будет по-другому, сейчас они будут сидеть в тюрьме. Пресс-конференцийы кӕрон фарст райхъуыст ирон ӕвзагыл, цы арӕзт цӕуы парламенты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты фӕдыл. Хӕзӕрдӕсирӕтимӕ ирон окнӕзон парламент исы. Нӕдӕр парламент нӕдӕр исы. Ирон ожут, сывӕллӕттимӕ ирон ожут, ӕдде кӕрӕдзиимӕ. Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ауадзынмӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй республикон къамис саразыны фӕдыл указыл. Абон ма президент Бибылты Анатолийы указмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Алан Султаны фырт. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕндӕр барамындмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕст кӕндзӕн районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Бибылты Валерий Викторы фырт. Республикӕйы цалдӕр министрад ӕмӕ управленийӕн ӕлхӕд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ. Сӕ фылдӕр хай ӕрхӕццӕ Цхинвалмӕ. Ног техникӕ федта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик федта, экономикон цы фӕрӕзтӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй цы ног техникӕ ӕлхӕд ӕрцыд, уыдон. Инвестицион программӕ куыд ӕххӕст ӕрцыд, уымӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ рабӕрӕг 52 милуан сомы цы экономиконд фӕрӕзтӕ. Уыдонӕй ӕлхӕд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ. Было представлено, их было более 400 миллионов. Ну, потом по приоритетности мы отобрали первым долгом для безопасности населения автобусы, вот вы их видите, для отдаленных сел так называемые таблетки, то есть машины будут направляться в отдаленные села, это Синагур, Арцеу. А вот эти прекрасные микроавтобусы, это, наверное, для перевозки во Владикавказ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕлхӕд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕд ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министрадтӕн. Афтӕ ма техникӕйы цалдӕр иуӕджы ӕлхӕд ӕрцыд хъӕды хӕдзарад ӕмӕ автотранспортон управленийӕн дӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕууон хӕдзарады министрадӕн цы комбайн балхӕдтой, уый ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Ленингоры районмӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕу тыд кӕм ӕрцӕуы, ахӕм быдыртӕ фылдӕр ис уыцы районы. В случае нужд, допустим, в Знаурском районе комбайн будет перегоняться, поскольку эта практика у нас уже практикуется, когда мы комбайн из одного района перегоняем в другой. Но в дороге еще две единицы, значит, одна единица для УАТа, микроавтобус, и две единицы для Министерства здравоохранения. То есть мы построили детский реабилитационный и для их нужд одну машину, для хирургии вторая. То есть эти две единицы тоже. К началу мая они поступят. Эти единицы, они по спецзаказу. Ноджыдӕр ма фӕндагыл ӕрцӕуынц техникӕйы фараст иуӕджы. Хицауады сӕрдар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кусдзӕн фылдӕр техникӕ самал кӕныны фӕдыл. Ӕмӕ ма сын кӕд фидӕнмӕ инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ бантыса финансон фӕрӕзтӕ сэкономи кӕнын, уӕд уыдонӕй дӕр балхӕндзысты ног техникӕ. Отаты Алена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Масштабон реформӕтӕ цӕуы Юстицийы министрады регистраци, кадастр ӕмӕ картографийы службӕ. Раздӕр парламенты сессийы дзырд цыд кадастрон хыгъд ӕмӕ исадон паддзахадон бартӕ регистраци кӕныны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыныл. Уый фӕдыл депутатты раз раныхас кодта юстицийы министр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны хъуыддаг фӕрогдӕр кӕндзӕн цӕрджытӕн паддзахадон регистраци цӕуыны хъуыддаг. Уӕрӕхдӕр Гӕззаты Элинӕйы репортажы. Юстицийы министрады паддзахадон регистраци, кадастр ӕмӕ картографийы службӕ архайы объектты фӕдыл бартӕ регистраци кӕныныл, кадастрон хыгъд сӕвӕрыныл ӕмӕ кадастрон куыстытӕ кӕныныл. Ацы службӕйы уагъд цӕуынц масштабон реформӕтӕ. Цхинвал ӕмӕ районты архайӕг техникон инвентаризацийы бюротӕ ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр ракӕндзысты паддзахадон регистрацийы службӕйы дӕлбармӕ. Уый фӕстиуӕгӕн службӕ архайдзӕн техникон инвентаризаци ӕмӕ кадастрон куыстытӕй. Афтӕ ма фӕнд кӕнынц иу рудзынджы системӕ бакӕнын дӕр, ома ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕрбаиу кӕнын. С внесением изменений в закон о государственной регистрации прав на недвижимое имущество, сделок с ним и кадастровом учете, нашей службой проводится реформа органов БТИ. Система одного окна предусматривает то, что граждане будут обращаться непосредственно в отделы технической инвентаризации, и прямо там будут приниматься документы на постановку объектов на кадастровый учет и регистрацию права, что исключает приезд из районов республики в город для сдачи документов. Это облегчит гражданам, ну, передвижение по республике. Каждый сможет в своем районе обратиться в наши отделы и получить и консультацию, сразу сдать документы. Афтӕ хуыйнӕг иу рудзынджы системӕ цӕрджытӕн бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн паддзахадон регистраци рацӕуын. Паддзахадон регистраци кадастр ӕмӕ картографийы службӕмӕ ӕххӕст кӕны доны, газ ӕмӕ канализацийы инженерон хызӕгты сбарыны куыстытӕ дӕр. Афтӕ ма реформӕйы фӕлгӕтты хыгъд уадзыны фӕдыл автоматикон системӕйыл кусджытӕн амонынц сӕ коллегӕтӕ, Уӕрӕсейы ӕрхонгӕ специалисттӕ. Приехала сюда для того, чтобы обучить, провести семинар по работе со спутниковым оборудованием, специалистом Южно-Осетинского БТИ. Осваиваем технику для последующего уже обмера участков, зданий и подготовки, в том числе документов, таких как межевой план. Кусджытӕ ахуыр кӕнынц, бӕстытӕ куыд аразын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ныры онг ахӕм куыстытӕ никуыма цыд, сӕ бакӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Цӕмӕй кадастрон хыгъды ӕвӕрд ӕрцӕуой инженерон хызӕгтӕ ӕмӕ регистрацигонд ӕрцӕуой исады бартӕ. Большая проблема стояла в постановке инженерных сетей, построенных в республике. То есть трудность заключалась в том, что сети построены и закопаны уже, то есть не было опыта работы. В настоящий момент, с учетом того, что происходит реформа по присоединению органов технической инвентаризации в службу регистрации, мы теперь совместно уже даже с сотрудниками службы обучаем сотрудников органов технической инвентаризации работам, полевым работам, геодезическим, камеральным. Работы много, особенно по инженерным сетям. Совмещаем работы картографические с геодезическими. Работа трудная, она трудна даже опытному специалисту, но специалисты службы регистрации Южной Осетии справляются. Юстицийы министрады куысты ивындзинӕдтӕ цӕуы куыд паддзахадон регистрацийы кадастр ӕмӕ картографийы службӕйы архайды, афтӕ ма ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты дӕр. Гӕззаты Елена Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Республикӕйы районты африкӕйаг емынӕ фӕзыныны тӕссагдзинад фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн уал ахӕм куыст баконд ӕрцыд Цхинвалы районы цалдӕр хъӕуы. Ацы фӕдыздӕхӕны цахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц, уыдон фӕдыл у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Фарон нӕ республикӕйы территорийыл иуӕй-иу хъӕуты хуыты емынӕ кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ дзы амард бирӕ хуытӕ. Ныр дӕр та цӕмӕй ма рапарахат уа, уый тыххӕй фитосанитарон службӕйы кусджытӕ ӕрӕмбырд кодтой низ цы районты уыд, уыдоны ветеринарты. Бахӕс сын кодтой, цӕмӕй уадзой профилактикон мадзӕлттӕ, ома хлор ӕмӕ ӕндӕр дезинфекцигӕнӕн буӕрттӕй бапырх кӕной хуытӕ цы бынӕтты конд вӕййынц, уыцы рӕттӕ. Мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц апрелы мӕйы райдианӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ нысан у, цӕмӕй фӕкъаддӕр уа низ фӕзыныны тӕссагдзинад. Ахӕм мадзӕлттӕ ацӕугӕ къуыри ауагътой Къохуат ӕмӕ Сарабукъы хъӕуты. Ныр та ахӕм куыст цӕуы Уанат, Стырком, Ортеу ӕмӕ Джеры хъӕуты. Специалисттӕ сӕрмагонд техникӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ хлорӕй пырх кодтой хуыдӕттӕ. Цалынмӕ фермӕтӕ ӕмӕ хуыдӕтты хлор пырх кӕнынмӕ нӕ рывнӕлдтой, уӕдмӕ уал хуыты ракӕнынц ӕддӕмӕ, цӕмӕй ма фӕхъӕстӕ уой, уый тыххӕй сӕ 5 боны бакӕнӕн нӕй сӕ бынӕтты. Хотел бы обратиться к хозяевам сельхозживотных, те, кто занимаются и фермерскими хозяйствами, и те, кто содержит частные подворья, с тем, чтобы требования, которые предъявляются сотрудниками ветеринарных служб районов, они неукоснительно выполнялись. После проведения мероприятий, значит, вот хозяевам вручаются памятки, в которых указан перечень тех мероприятий, которые они сами должны проводить для того, чтобы исключить вот возможность возникновения вспышек. Ну, самое главное из них – это постоянная дезинфекция помещений, содержание животных в чистоте, исключение попадания на территорию вот тех помещений, где содержатся животные. Цхинвалы районы ветеринар нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ инфекци хӕсджыты сӕйрагдӕртӕ сты джыбытӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цӕрӕгойты джыбытӕй сыгъдӕг кӕнын. Тынг опасный клещы хъуыддаг. Остальные иннӕ хъуыддӕгтӕ гӕнӕн ис куынӕг кӕнӕм, фӕлӕ клещӕн дӕр фӕллойӕн дӕр тынг едзаг сты, ӕмӕ уыдон дӕр обработка кӕнӕм против креолинӕй, ис ахӕм хостӕ, препараттӕ, цӕмӕй сӕ сид кӕнӕм. Ну, мӕнӕ ацы хлортӕй куы ласӕм ветки натрия, тагъд за 30 минут погибает вирус. Мӕргъиты Алан ма ӕрсидт, Уӕрӕсейӕ нӕ республикӕйы территоримӕ фос чи ласы, уыдонмӕ, цӕмӕй-иу бахатой ӕмбӕлон инстанцитӕм ӕппӕт фитосанитарон нормӕтӕ хъахъхъӕныны нысанӕн. Они должны пройти все процедуры, предусмотренные ветеринарно-санитарными требованиями. Это и карантин, и вакцинация. И обязательно они должны, значит, завозиться на территорию республики в сопровождении всех документов, которые необходимы. Это ветеринарные сертификаты. Вот, значит, обязательно письменно уведомление Министерства сельского хозяйства о том, что планируется завоз тех или иных животных. Министерство сельского хозяйства и его специалисты, они выезжают на территории тех хозяйств, где вот содержатся эти животные на карантине. Они осматривают их. Если замечаний к состоянию животных нет, Министерство сельского хозяйства дает добро на завоз. Фарон африкӕйаг емынӕйы фӕзынды фӕстӕмӕ нӕ республикӕмӕ хуытӕ ӕмӕ хуыйы фыд ласыны бар нӕ уыд. Профилактикон куыст ӕмӕ мониторинг та уагъд цӕуынц, цӕмӕй нӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ фыдызгъӕл ласыны бар уа. Были введены ограничения на вывоз с территории республики в Российскую Федерацию. И с тем, чтобы снять эти ограничения, мы проводим эти профилактические мероприятия. После того, как они будут завершены, значит, ветеринарными службами районов и наших специалистов будет проведен мониторинг территории нашей республики. Результаты мониторинга, они будут направлены в Россельхознадзор. Также мы будем проводить повторные анализы крови, будем отправлять их в Российскую Федерацию, в лабораторию для исследования, для того, чтобы подтвердить, что данный вирус на территории Республики Южная Осетия на данный момент не наблюдается. Африкӕйаг емынӕ у ахӕм низ, кӕцы бындзарӕй зынтӕй куынӕггонд цӕуы ӕмӕ та рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ногӕй фӕзыны, кӕм уыд, уыцы бынӕтты. Республикӕйы паддзахадон ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕ ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй хуыты емынӕ ногӕй мауал фӕзына. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз Ленингоры районы кусын райдайдзӕн дыууӕ скъолайы, кӕронмӕ фӕуд кӕны ног скъолайы арӕзтад. Уый ифтонг ӕрцӕудзӕн нырыккон кусӕн дзаумӕттӕй. Ныридӕгӕн аразджытӕн саразын цы бантыст, уый федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Ленингоры поселочы скъолайы бӕстыхай. Куыстытӕ фесты иууылдӕр. Скъолайы арӕзтад райдыдта 2016 азы ӕмӕ хъуамӕ фӕуыдаид 2017 азы. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта фирмӕ «Союзстройпроект», фӕлӕ куыстытӕ кӕронмӕ нӕ бакодта. Планировался к вводу в эксплуатации еще в прошлом году, скажем так, к началу учебного года в сентябре, 1 сентября. Но ввиду недостроенности, ввиду огромного количества недоделок, объект, конечно же, не был введен в эксплуатацию. Строительство данного объекта находился у руководства Республики Южная Осетия, непосредственно президент Анатолий Ильич постоянно интересовался ходом данных работ. Вот. Ну и в том числе мы со своей стороны тоже оказывали помощь нашим строителям. 2017 азы ноябры мӕйы объектыл арӕзтадон куыстытӕм ӕрывнӕлдта фирмӕ «Престиж». Ацы фирмӕ арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта республикӕйы бирӕ объектты ӕмӕ алы ран дӕр йӕхи равдыста хорз. Ацы объекты дӕр бакодтой ӕппӕт куыст ӕмӕ йӕ ӕрдӕг азмӕ эксплуатацимӕ раттыны онг бакодтой. Объекты та цъус куыст нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ дыууӕ хатты зындӕр у, арӕзтады рӕстӕджы раздӕр цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд, уыдон иуварс кӕнын. Практически завершены работы по спортивным площадкам. Сейчас идет разметки и закрепляются спортивные снаряды. А здание школы? Здание школы уже полностью готово. Скъола у 176 ахуыргӕнинагӕн. Арӕзт дзы ӕрцыдысты ӕппӕт сӕрмагонд кабинеттӕ, хӕрӕндон, спортивон зал, медицинон кабинет. Ифтонг ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нырыккон техникӕ дӕр. Скъола хорз лӕвар суыдзӕн районӕн. Ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ног скъолайы ахуыр кӕнын кӕд райдайдзысты, уымӕ. Я первым долгом хочу сказать огромную благодарность президенту республики, администрации поселка и кончая рабочими, которые сделали детям вот такой подарок. У нас не было своей школы. В одной школе находились, значит, учащиеся и грузинской, и русской школы. Так что в новом учебном году у нас будет уже свое здание. И вы сами увидели, что, ну, эта школа оснащена по последней технике. И ответственность, конечно же, будет очень большая. Хӕрзарӕзт ӕрцыд скъолайы алфӕмбыла дӕр. Сӕрмагондӕй нӕ ӕрдзуры фӕнды спортивон фӕзуатыл. Спорты хицӕн хуызты архайынӕн сӕвӕрдтой дзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентар футболӕй, баскетболӕй, волейболӕй хъазынӕн, сывӕллӕттӕн та хъазӕн фӕзуӕттӕ. Горская средняя школа будет иметь свой собственный спортивный городок. И такого спортивного городка ни одно образовательное учреждение практически у нас в республике не имеет. Одних игровых площадок на территории спортивного городка у нас насчитывается 9 единиц, в том числе и конкретные места для занятий по легкой атлетике. Вот. Спортивному городку, собственно говоря, радуются все жители нашего поселка, и от самых младших до самых старшего поколения. Вот. На самом деле, помимо того, что спортивный городок очень замечательный у нас получился, я могу осмелиться сказать, что он даже будет достопримечательностью в нашем поселке, что ли. Ӕввахс рӕстӕджы дзы ауадздзысты районон спартакиадӕ дӕр. Спортивон фӕзуаты фадат ис спорты алы хуызтӕй ерыстӕ уадзынӕн. Зӕгъӕм, районы къухдариуӕгад сфӕнд кодта районы скъолаты хсӕн спартакиадӕ ауадзын. Ацы традици ам уыд советтон дугӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ныр сфӕнд кодтой сног кӕнын. Уый та фадат дӕтты, цӕмӕй ахуырдзаутӕ спортыл хӕстой. Иу ныхасӕй ацы арӕзтад хаст ӕрцӕудзӕн районы сыгъзӕрин архивмӕ. Ныр Ленингоры поселочы кусдзысты дыууӕ скъолайы, фыццаг ӕмӕ дыккаг. Хорз ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ ахуыры гъӕдӕн та ӕвдисӕн уыдзыстӕм нӕхӕдӕг. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дзунгары ӕвӕрд бынаты цӕрӕгойты нымӕц кӕны фылдӕр. Ныр та хъусдард здӕхт ӕрцыд Дзунгары донӕмбырдгӕнӕнмӕ. Уым ауагътой цӕугӕдоны форелгӕсаг. Уый фӕдыл у Цоциты Фатимӕ репортаж. Зонкъары донӕмбырдгӕнӕны биоресурс баххӕст кӕндзысты, фесӕфынӕй тас кӕмӕн у, ахӕм хъӕддаг кӕсаг форелы хуыз Умжа. Зонкъары вӕрд бынатӕн ахӕм лӕвар бакодта Ӕрыдоны кӕсаджы завод. Завод арӕзт ӕрцыд 1987 азы, цӕмӕй фылдӕр кӕной зынаргъ кӕсаджы мыггаг. Разработали программу для осуществления для возобновления водно-биологических ресурсов в реках Северной Осетии. Для того, чтобы для наших младших что-то осталось после нас. И к нам обратился наш товарищ Инал Алборов вместе с Анатолием Бестаевым. Мы решили начать то же самое, то есть зарыблять реки Южной Осетии, так как я считаю, что мы единая Осетия, и на севере, и на юге все должно быть созидать, должен быть идти процесс созидания, чтобы наши дети, наши внуки нас не проклинали, а чтобы у них было то же самое. И вот решили пока начать вот эту акцию, а дальше посмотрим. Ӕппӕт Цӕгат Кавказы ацы куыстуат у иунӕг ӕмӕ уникалон. Уый хаст ӕрцыд кӕсаджы куысты фӕдыл Ныгуылӕн Каспиаг территориалон управленийы федералон агентады скондмӕ. Ацы бассейны уагъдгонд ӕрцыдысты 15 миллион кӕсаджы. Уыдон ардыгӕй дихгонд ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы районтыл. Цалдӕр боны фӕстӕ кӕсаг тинӕхӕй та уагъд ӕрцӕудзӕн Зонкъары цады. Ей ноцы кӕсаг нӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны дӕтты кӕсаг кӕм нал и, кӕм фесӕфти, цӕмӕй сӕ ауадзӕм. Кӕсаг у сыгъдӕг речной кӕсаг. Аласдзысты сӕ ӕмӕ сӕ кӕд хъахъхъӕной, уӕд дарддӕр мӕнӕ договорон уыдзӕни Ӕрыдонимӕ, мӕ дарддӕр дӕр ласдзыстӕм ӕмӕ сӕ уым уадздзыстӕм. Кӕд дзы мӕнӕ сӕ кӕд хъахъхъӕной, кӕд сӕ бавӕрой, уӕд сӕ ауадздзыстӕм. Мӕ ерын афтӕ куы бакӕнӕм, мах ауагътам кӕсаг, мӕ сӕ иу къуыри фӕстӕ тугӕй сцагътой, нӕ, уӕд Церезон зиро сӕ уадзӕм. Тонындзӕты абоны бон нӕ президент Анатолий Ильич. Зонкъары вӕрд бынаты цӕрӕгойты нымӕц фӕстаг рӕстӕджы фылдӕр кӕны ног хуызтӕй. Ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрырдӕм ӕндавы ӕрдзыл ӕмӕ иумиагӕй сисгӕ та адӕймаджы цардыл дӕр. Цоциты Фатимӕ, Куыдзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Знаг телекӕсджытӕ, нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон тыххӕй сӕрмагонд репортажмӕ. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Мӕздӕджы уагъд цыд республикон турнир дзюдойӕ. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой, 16 азон кӕуыл сӕ уыцы спортсментӕ. Уым дыккаг призон бынат бацахста Ӕлборты Алана. Уый иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы архайгӕ финалмӕ цӕугӕ фӕуӕлахиз ӕртӕ тохы. Алана ма ацы мӕйы райдианы ӕртыккаг бынат та бацахста октябры поселочы уагъдцӕуӕг Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Йӕ тренер Тъуриты Тенгиз куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йӕ хъомылгӕнинаг кӕуыл фӕуӕлахиз, уыдоны хсӕн уыд къуырийы размӕ кӕмӕн фӕхӕрд, уый. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та цыппар, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та цыппар, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та ртӕ, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 13 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та цыппар, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.